hana geuteupeue. Ilôn kon lôn bela, peunan bak roh lôn pengkhianat kon nyan. Kuteupeue lôn nyan. Watèe dak jemput wali bak bandara, Sultan Iskandar Muda, droeneuh supir wali. Ha, droeneuh supir, droeneuh ba moto. Ya. Jadi, nyoe lakèe meu'ah. Na Syaki dalam rombongan nyan? Pane Syaki nan? Pane Syaki? Dua boh bus geuwoe rombongan dari Malaysia, dua boh bus. Pokok dari Eropa, pokoknya dua boh bus, bus raya-raya nyan. Oh, na Syaki dalam dua boh bus rombongan petinggi GAM nyan? Hana. Ka jelas. Good. Nyoe peue lé? Nyoe peue ka urusan lé? Peue urusan banda hana sajan wali, peue kon ureueng lam kon lé bansa Aceh peue lé? Peue na klaim-klaim hana peue cap lé? Peue lé? Peue lé cara seumike ureueng droe peue lé? Peue ortodok pungo, peue fanatik pungo lé? Jeuet lé. Jadi uroe nyoe perjuangan Aceh Merdeka nyoe mandum bansa Aceh. Syaki, kujok lagèe beujeulaih jeuet. Ha, beujeulaih, silakan. Beujeulaih kujok jeuet, ni malèe keuneuk nyan. Ah, peue malèe, droe bèk na peugah propaganda hana peue droeneuh. Peue urusan droeneuh, lôn keuneuk peugah. Peue lé droe sampai keuneuk seurang pribadi lé droe. Peue peugah peue nyang geng droe peue. Jok bukti-bukti. Seurang pribadi atau seurang dinas? Kiban. Pakon droe sampai berhadapan ngon lôn, peue keuneuk bi bukti ureueng bèk lagèe aneuk miet bangai pih droeneuh. Jok bukti ureueng nyoe. Nyoe ka keuh bangai keuh, keunak-keunak jeuet. Abéh piasan droeneuh rupanya, hana kusangka rupanya. Nyan keuneuk jok bukti, nyan neujok bukti keu lôn peue nyang keuneuk peugah. Bèk neupeugah na peumalèe lôn. Peue neujok bukti, bèk na peugah bahasa meusayap droeneuh. Pakon malèe lôn meunyoe hana kupeugah, bèk na peugah-peugah. Baru nyan. Pakon kutreun, meunyoe nyan meusumpah, keu kumat Al-Quran, ata droen peugah. Aji kucok Al-Quran lé. Meunyoe hana cok Al-Quran, droen neuengke nyoe. Nyoe kucok Al-Quran nyoe. Peue keuneuk peugah? Meunyoe cok Al-Quran inoe. Bèk na pap leumo droeneuh. Oh, ka pap ma, kita tu bahasa nyoe. Peugah haba hana jih sagai droe, kubela maté-maté, tapi droe nyoe Al-Quran, nyoe Al-Quran. Nyoe Al-Quran nyoe. Lagèe geuh lé panglima ureueng nyan. Nyoe, nyoe Al-Quran nyoe. Nyoe Al-Quran nyoe. Guna kalah droeneuh peugah. Peugah haba droeneuh lé. Ka kerja sama. Aji peugah haba lé. Peugah haba peue nyang keuneuk peugah nyang droe teupeue inoe. Peugah haba inoe, bèk na sayap-sayap droeneuh peugah haba. Kumulia, kuhargai droeneuh. Kuhargai droeneuh. Neubi ceurita nyoe, bèk na peugah haba lagèe haba si Meurat droeneuh. Neupeugah haba bukti, neujok bukti. Kiban kujok. Aji peugah, cok, meunyoe lôn peugah hana bukti, meusumpah, lôn kuteurimong. Nyoe lôn Al-Quran sajan bu. Aji peurayeuk sigoe. Aji peurayeuk sigoe. Ka jipeurayeuk nyoe sigoe. Ha, nyoe Al-Quran nyoe. Nyoe Al-Quran nyoe. Bèk tapike peue, nyoe Al-Quran nyoe. Peue ka jipeugah droe keunoe, peue keuneuk peugah teuntang lôn nyoe. Ka jikeuneuk peugah. Nyang droe keuneuk peue, peue. Oh, boh yum rupanya lagèe nyan. Aji boh peugah aji. Ceritakan yum. Bèk peugah haba meusayap droe geuh. Aji peugah bukti-bukti peue. Beusilo, beusilo. Na bukti. Kan, bèk kupeumalèe-peumalèe. Jadi, dah bèk meusayap, sayang that bansa tu. Keu ureueng nyang hana meusalah, tak peusalah. Keu ureueng nyang kon keubijakan, jak lakèe tanggung jaweueb. Ka inoe, enteuk digaung jih drop lé, pernah ditangkap lé awak jih. Diberitakan lom ngon baroesa. Ira bèk meunan, droe bang. Lôn kiban. Kuat beusu, kujak, kuat peudeungon. Tapi droeneuh keuneuk abi bahasa-bahasa meusayap. Sayang that neubansa. Neujelaskan nyang droeneuh peue. Nyan urusan lôn, urusan lôn. Karena uroe nyoe keubijakan nyang jicok Peuté si Malék, na kupeugah keu droeneuh. Kupeugah si Malék ngon Muzakir Manaf. Kupeugah kau nyan saban dit. Hana kupeugah keu droeneuh, karena droeneuh kon peutinggi GAM dari sinan. Droeneuh gubernur, droeneuh saban lagèe lôn hana beda. Saban lagèe lôn droeneuh. Cuman droe ka jeuet gubernur. Hana payah na tanggong jaweueb droeneuh sinan. Nyang peureulèe tanggong jaweueb lah si Malék Mahmud. Limong droe awak nyan. Na roh droe sinan. Hana roh droe sinan. Hana ka roh, teubang keu. Bèk na peugah haba droe. Nyoe Quran kumat. Neubi keuteurangan peue nyang keuneuk peugah teuntang lôn. Meunyoe han ék neutanggong jaweueb, meusumpah mantong lagèe lôn. Meunyoe jeuet. Peugah aju hana midong siap. Di droe keuh na hubungan ngon awak nyan. Ai, kiban hubungan teuma barangkasoe lôn keu ureuëng NKRI sinoe, kiban hana hubungan droeneuh. Kukomunikasi, kon berarti lôn ureuëng cok kebijakan, lôn hana kukhianati perjuangan. Tapi ka bi input keu awaknyan. Hana di lôn, hana kubi input. Watée kiban droeneuh, kiban kubi input lôn, input peue nyang kubi? Sedangkan perdamaian ka na, peue input nyang kubi lom? Peue input kubi? Nyang keu lôn kubi keu awaknyan. Hai keu awaknyan peue kubi input? Peue kubi input lôn? Input peue nyang kubi? Neubi penjelasan. Lagée nyoe kupeugah. Ha, peue? PA ka jeuet keu sarang pemberontak. Nyan hana lôn peugah, lôn soe peugah? Cok bukti peugah. Kepada, pada bukti rokok, tapi yang jelas, rokok lom nyan, rokok keutreng keunoe ya, peue ja nyan. Orang nyan ditangkap oleh Panglima TNI. Dipeugah lagée kah peugah. Nah, hana. Ya. Hai, lôn ka lheueh kupeugah, inoe kupeugah, inoe mantong kupeugah, bahwa partai PA nyan adalah ka jeuet sebagai partai bisnis. Nyan inoe mantong kupeugah. Pane na baroe inoe mantong kupeugah nyan. Memang nyan realita jih. Ureuëng kupeugah untuk kepentingan gobnyan. Ya, kepentingan pribadi dan kelompok, rak inoe nyan kupeugah. Bak soe kupeugah, bak media kupeugah. Kon kupeugah bak barangkasoe, soe-soe kupeugah. Nyoe ka beutôi, nyoe media aja ka meutumpah. Ha? Aja ka meutumpah bak nyoe media mantong kupeugah. Hai, ada baroe kon kupeugah, cit bak nyoe kupeugah. Kon, berarti kon bak mandum ureuëng tapeugah memang nyan keadaan Aceh uroe nyoe. Nyan lôn peugah. Secara terbuka dan secara tertutup. Soe-soe muphom, bak ureuëng kupi, bak ureuëng kupi kupeugah. Soe-soe muphom memang nyan kondisi terbaik. Kupeugah hana lagée nyan. Ilôn kon ureuëng PA. Maka inoe irong urusan lôn peue lé lôn tanyong. Urusan droe lé inoe peue noe? Bak inti jih, jinoe bék lé kaprah. Ata paloe ureuëng di, peue lé urusan goyang lôn lé inoe? Lôn kupeugah nyan PA ureuëng ka jeuet sebagai partai bisnis. Ka jeuet keu partai, peue kheun, partai perusahaan, perusahaan politik uroe nyoe. Sedangkan yang diagung-agungkan di awaknyan lah PA nyan partai pejuang. Sedangkan yang diagung-agung nyan partai rakyat. Sementara awaknyan dijalankan dari konsepnya hana. Tapi sebalik jih, nyan adalah untuk dipoh, digidong-gidong pada bangsa uroe nyoe. Beuneuteupeu droeneuh teungku Bang Wandi. Maka watée nyan keu dasar, keupeue peugah partai PA Mairon. Yang jelas, gara-gara ka peugah nyan na cari poh lom masa. Kadang ka murtad. Droe keupeue na peugah partai PA meunyoe kon anggap nyang partai PA ka jeuet partai peunjajah droeneuh. Kon nyan dasar. Kenapa ka partai penjajah nyan? Kiban kon partai penjajah ka jajah bangsa. Bukan PA na tujuan lain. Jadi lôn kon hana urusan, lôn sebagai rakyat, lôn sebagai rakyat. Lôn berhak untuk lôn analisa apa yang terjadi di Aceh. Han lôn hantom na kucok jabatan, lôn hantom kulakée péng baroe meuseuribée hantom kulakée péng baroe. Lakée péng baroe ka na awak jok péng laén ka. Ha, nyan nyang jijok bukti. Na jijok bukti beda saya peugah. Jijok bukti. Na peugah kulakée proyek baroe, sedangkan lôn kubela droe peue ikheun keu lôn. Gara-gara kubela droeneuh mandum ikheun keu lôn. Jadi jinoe peue jijok bukti toh ureuëng jok péng keu lôn. Nyoe kumeusumpah inoe, soe nyang jok péng keu lôn? Nyang jitanyong. Toh jok péng keu lôn. Asai ka neuha hai droeneuh. Jinoe beutôi droeneuh ureuëng ka udeb inan di Bandung. Ha? Hai, nyoe bék na tanyong bisnis lôn. Droeneuh bék na tanyong bisnis lôn. Barangkapeue jok kupeugah bisnis lôn hana urusan ngon perjuangan, hana kupulo perjuangan. Peue na tanyong bisnis lôn man? Galak lôn, lôn beudeuk. Ha? Hana peue droeneuh. Pele, peugah haba sidroe-droe Syeki. Meunyoe ka paih lawan sidroe ka emosi, tenang, peugah haba Bang Wandi 2 minét nyan, droe 2 minét tanggapi. Jeuet peugah maka jih, jok bukti watée peugah bék haba meusayap. Pane bukti? Jok bukti. Ya, kan? Jika peugah jih keuneuk meusumpah, hana ka meusumpah lagée. Ma droeneuh meusumpah ateueh peue nyang ka neupeugah nyan. Droeneuh kumeusumpah inoe. Jok peue nyang neupeugah, soe jok péng keu lôn? Neupeugah ureuëng jok péng. Ih, bék panai lé. Kan geupeugah soe nyang jok péng. Bék lagée si Imran Pasé droeneuh cit. Droeneuh kelas-kelas peutinggi, tapi na peugah haba lagée si Imran Pasé. Ika, ya, na kuteupeu hana keureuja pat. Tapi ka udeb di Bandung. Ka udeb ngon gét. Soe jok péng? Jih. Kiban cara-cara droeneuh analisa soe jok péng. Kadang-kadang peue droe ku jeuet kumeukat, peue jeuet kupulo, man kupeugah bak droeneuh peue kupulo. Ilôn kon na kehidupan droe ku, na cara droe ku. Cuman nyang droeneuh peugah soe jok péng, neupeununjok ureueng jok péng. Bèk neupeugah haba lagèe simpenan pasè pih droeneuh. Simpenan pasè. Nyan kan teubut lalu. Bang Andi, bacut, Bang. Jadi, tamong dalam analisa bangai lôn, bilong bangai peugah lôn Syeki bangai. Ketika peuteubiet statement lé Panglima TNI, nyoe sumber dari Syeki. Nyoe tamong, Bang. Ipeugah PA nyoe partai pemberontak. Ka jeuet meusumpah, ka jeuet meusumpah nyang mandua keuh. Bang Wandi ngon Imran Pasè, ka jeuet meusumpah nyan sumber dari lôn jok. Aci meusumpah. Jeuet keu lôn kumeusumpah, lôn hantom kujok sumber sapat-sapat nyang meunyangkot lôn jak poh bansa, jak khianati bansa, nyoe Al-Quran kumat. Meunyoe lôn salah kupeugah haba nyoe, kuteubiet dari agama Islam. Ikah ka jeuet peugah mandua keuh. Gohlom ipoh bansa keuh, gohlom ipoh bansa. Tapi ngon cara droe kupeugah haba, nyan bisa. Ilôn hak lôn kupeugah haba nyan keu nyang ka zalim awaknyan, kiban bèk kupeugah. Lé keu peurahô bansa keuh. Pakon peurahô bansa? Awaknyan peurahô bansa jeuet. Pak meunan keudéh, gagah hana setuju keuh. Bèk ka peurahô bansa tapi. Bèk ka Oh, hanjeuet meunan. Ilôn nyan hak lôn, hanjeuet na larang-larang lôn droeneuh. Hak lôn nyan. Hana lom undang-undang jak larang lôn untuk jak peugah peue nyang dilakukan oleh Puteh Malik Mahmud dan Muzakir Manaf. Hana nyang larang lôn nyan. Karena jih jak peugah nama GAM. Jak peugah jih nama panglima. Halo, halo. Ka keunoe ka peugah forum, ka peugah lagèe nyan. Pakon hana peugah, sabe na peugah. Sabe na peugah. Pakon hana peugah. Kupeugah aksi sabe na peugah nyan. Lam konferensi na peugah. Ka peugah jih. Pakon lé droeneuh sabe-sabe jeuet keu urusan droe ngon lôn lé droeneuh. Sedangkan nyang zalimi droeneuh kon lôn, nyang zalimi droe Puteh Malik ngon Muzakir Manaf. Pakon droe na mita muka bak awaknyan droe. Dengan bansa keuh bèk keu pada malé. Na mita nama droe bak sampéng awaknyan ka teumakot droe ngon udép ngon awaknyan. Na bela awaknyan inoe. Ilôn kubela droe, ilôn na bela awaknyan. Kudengar hana teumakot. Ka tapa droeneuh, hana kusangka droeneuh lagèe nyan. Apa-apa lagèe nyan. Pakon sabe na kupeugah, pakon hana kupeugah, sabe na kupeugah. Droe beuneuh introspeksi Bang Wandi. Droe ni sampai jeuet keu lagèe nyoe, nyoe ateueh keujahatan awaknyan. Bèk hana teupeue droe. Kubela droeneuh. Bèk ureueng nyan ka peugah nyoe, nyoe peugah jih. Inoe ka laén peugah droeneuh. Keu lôn na seurang droe, keu lôn na peumasalah droe. Nyang hana meurusan ngon droeneuh. Hai. Nyan na teupeue droeneuh. Idroe keunan keuneuk bela lôn, idroe lôn, ya. Tapi ngon tujuan. Peue? Ngon tujuan teupeue. Kiban? Ka bela lôn, ka peugah demo. Ha. Ka demo kan? Ya. Ngon tujuan teupeue. Ilôn bèk na peugöt bahasa, ilôn hana kupeugöt demo, tapi kubela droe ateueh ureueng nyang peugöt demo. Nyan cit tanyong, nanti nyoe adoe-adoe droeneuh. Jak lahé lôn tu bela droeneuh. Lôn peugöt statement phon memang bahwa nyan adalah saboh konspirasi jahat nyan. Kudu jak jeubak droeneuh. Tapi ureueng droe lagèe nyan cit peugah. Tapi ureueng nyoe watèe lôn bela droe, droeneuh seurang lôn. Kon that brat ulèe uroe nyoe ka. Peue ka teupèh ulèe lôn peue? Lam intelijen, na intelijen, na kontra intelijen. Hai, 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 hai. Hana tatu'oh bah, hai, droe. Ureueng nyang bela droe, droe nak seurang lôn. Nak poh mental lôn, han keumah. Hana keumah droe. Ilôn hana kuanggap ureueng bela lôn droe keuh. Ha. Nyan ban, kiban keuh mental. Ha? Pat ureueng nyoe nyang eu lôn kiban di Galipang ku, sabe kutantang keutika na ureueng kheun keudroe. Tapi neupeugah hana rasa kubela. Peudeuh sang bela lôn, tapi keu nyan ka urusan. Ha. Kiban zalim ka. Na zalim. Nyang hana deuh kalon geupeugah, nyang deuh takalon geupeugah. Kiban zalim ureueng ka. Hai zalim, bang zalim, nyoe lagèe nyang keupeue zalim. Zalim ka. Oh ma, beutôi-beutôi ka hana, ulèe ka teupèh sangoe. Lanjut. Bèk meunan peugah haba Syeki. Droen neubi keuteurangan, Bang Wandi geupeugah lagèe na. Nyang peurtama sumber bunoe deungon droen ôk-ôk bak media sehingga Panglima TNI cok keusimpulan, partai lokal nyoe sumber teujadi konflik horizontal dan sarang-sarang pemberontak inan, sarang GAM. Jadi Bang Wandi Cuma hana rasakan kiban meupoh-poh PNA ngon PA, hana rasakan. Meunyoe kon nyan memang ka Meupoh-poh barangkali inoe neupeugah keunan ka peureulèe nyang gesek-gesek droe keunan inoe. Watèe diintimidasi, watèe dipoh karakter. Geutanyoe nyang bela di garis depan. Ulôn nyoe nyang ka berhadapan ngon lôn, nyang hana urusan ngon lôn. Kon ka ilham urusan. Jadi watèe talakèe toh bukti hana geubri bukti lagèe haba bersayap. Peue ka soe jeuet tapeugah? Dak tapeugah Yahudi, Yahudi jeuet keu ureueng. Tapi toh bukti gob Yahudi. Jadi, Syeki, toh gob bèk, Lagèe nyan maksud Bang Wandi meunoe, droeneuh bèk nyoe duna ka jra ureueng nyang nanggroe, bèk lé neupeuphèk bak bansa, nyan peureulèe peugah. Pane na kupeupèk, kupeugah kon si Muzakir Manaf. Droeneuh pike keupeuntengan droeneuh. Pane jih droe lagèe dak treun pikeran lôn di ureueng droeneuh. Ilôn keunan kupeugah keunoe, kecuali lôn kupeugah keu Bang Wandi. Bang Wandi jeuet berhadapan ngon lôn. Kupeugah keunoe jeuet berhadapan ngon lôn. Tapi uroe nyoe lôn hana berhadapan ngon lôn, pakon dia berhadapan ngon lôn. Ka panai, peugah keudroe ka panai. Pane meunan diskusi. Ka panai lôn, kulakèe bukti. Lôn kumat Al-Quran. Hai Zaki, bèk lé ka klik. Bèk puklik lé bak ureueng tuha klik. Mungkin Bang Wandi bahagian, banyak bahagian. Bèk lé, bèk lé, bèk lé, rakan. Bang Wandi bahagian daripada ureueng juru runding. Tahu kalau awak main apa? Ai, kau dengar nyan. Gèt, gèt. Bang, tapi meunyoe na watèe Bang ék lom, Bang. Nyan peugah haba bersayap nyan. Nyan ka gak peutorong ngon awak nyan inoe. Geutanyoe tabela goyang maté-maté kon ka sia-sia tabela. Malah peugah hana anggap, hana anggap tabela. Ka, ka, ka. Bang Wandi, treun lé, Bang Wandi. Treun lé, Bang. Jadi, geujelaskan nyan supaya bèk lé peukacau di Aceh. Makanya geujelaskan, panah aju Zaki. Kah panah bersayap peugah haba, lagèe kah peugah haba cit nyan. Kiban bersayap, geupeugah bukti meunyoe beutôi na. Geupeugah sampai lôn hana ganggap kubela gobnyan. Kon beusat daleh nyan. Ha? Ka maté-maté, awak kah kapeugah ka idrop Bang Wandi. Ka hana lé bi péng Bang Wandi. Kan kupeugah tanyoe. Al-Quran kumat. Jadi nyoe ban ka zalim ka uroe nyoe. Hana peue coba ngon Kui droeneuh. Nyang peureulèe Bang Wandi tanyoe droeneuh keu hanya keupeuntengan droeneuh. Na bela Bang Wandi. Nyang keu geutanyoe geutanyoe tameuhabéh-habéh. Tapi awak laén peugah geutanyoe tabela Bang Wandi maté-maté. Gobnyan ka hana meurasa tabela nyan dok ka tabela. Makon ka hék bak tabi peunjelasan. Ha? Geutanyoe nyang lawan peuté si Malik Muzakir Manaf barokon watèe diintimidasi gobnyan. Watèe diintimidasi gobnyan. Hai. Tapi ureueng ka geubalah hana tabela gobnyan. Hai, deungoe lé, ié adik takoh ié han putôh. Si Malik lagèe droeneuh kheun si Malik. Keu Irwandi aneuk buah si Malik. SK Irwandi si Malik jok lam GAM. Ikah hana roh. Han putôh ié takoh hai Syeki, peue si Malik, si Malik, tapi-tapi droe nyan. Hai nyan peunjajah kupeugah hai Meuran, nyan peunjajah barô uroe nyoe, nyang meunjajah teuntra. Nyang meunjajah teuntra. Jadi nyang mangat-mangat memang hana meurasa meunjajah, keumian sajan peunjajah. Beuna nyan jajah, meurasa jajah. Nyang jajah kon teuntra-teuntra laén. Meunoe Ayah Syeki kan. Jadi abah teunang lé bacut. Arti jih, dalam pembicaraan nyoe ka tarumpok saboh informasi teuk. Droeneuh na tom pernah neupeugét aksi untuk membela Irwandi, kan? Tetapi, meunyoe bèk salah dan silap lôn deungoe, Bang Wandi merasa malah tidak dibela oleh droeneuh. Karena mungkin na perasaan laén nyang Bang Wandi menganggap droeneuh ada kepentingan di balik aksi yang neulakukan lé droeneuh tersebut. Artinya, inoe ka na tuduhan keu droeneuh bahwa nyan hanya, peue kheun, untuk mempermulus saboh tujuan droen. Inoe silahkan, Ayah. Droeneuh juga punya hak membela diri. Peue keuh na ngon hana droeneuh tujuan. Ka lheueh kubela diri nyoe, Rocky. Peureulèe bah, peureulèe Ayah. Bah, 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 nah. Dan droen pih, dan droen meunafah bacut, karena lôn kalon ka agak jih. Dan droen peureulèe membela diri Ayah Syeki, secara argumen ataupun pembuktian-pembuktian laén sehingga ureueng hana berpikir lagèe haba nyang teudeungoe barusan keu droeneuh. Ya, meunan. Oke. Silahkan, Ayah. Oke. Sedangkan lôn Al-Quran kumat bak jaroe. Lé nyan jih Bang Wandi geupeugah lôn hana meurasa kubela. Nyoe Teungku Benny na dalam grup aksi nyan. Kon lôn nyang peugah aksi nyan, na tim nyang laén peugah aksi, lôn cuman kudukong aksi nyan. Kubela karena lôn meurasa terpanggil. Kubela Bang Wandi. Tapi gobnyan meurasa hana kubela. Kiban kupeugah mai lôn gobnyan ka rasa hana kubela, sedangkan lôn ikhlas kubela. Peue na geujok péng watèe kubela? Keu meunoe, Ayah, bacut Ayah, lakèe meu'ah. Meunyoe ureueng laén nyang sanggah bahasa nyan, mungkin nyan taanggap hanya peue kheun isu-isu di framing mantong. Tetapi nyoe tadeungoe dari ureueng nyang bersangkutan, sehingga, Hai nyang keu gobnyan maka jih kupeugah lôn ka zalim. Nyan dub lôn kubela gobnyan peugah hana kubela, kiban keuneuk kubela droe ku lom inoe. Sedangkan ureueng laén hidup, uroe nyoe kan teubiet bahasa dari mantan gubernur Aceh nyang bahwa Syeki intelijen paleng rayeuk nyang peuhanco GAM di Aceh. Nyan mang tu peugah. Nyang keu nyan kon kuyue sumpah. Meunyoe beutôi nyang geujok bukti. Meunyoe tapeugah rab kasoe jeuet tapeugah, rab Irwandi nyan peue nyang jeuet tapeugah? Jeuet tapeugah, ya ateueh nyan jeuet peugah. Kon jeuet tapeugah, haba tapeugah, tabi bukti. Tapi meunyoe kupeugah Bang Wandi, beutôi Bang Wandi ureueng gubernur. Jeuet na bukti. Tenang, tenang, tenang. Tapi kan Bang Wandi tanyong haba, kan lôn peugah tanyoe. Ilôn kon hak ék lé kujaweueb ketika droe geurasakan hana kubantu. Sedangkan lôn maté-maté kubantu. Sedangkan ureueng laén dipeugah lôn adalah ureueng Irwandi. Jadi droe geuh hana geurasa, pakriban keuneuk bela lom. Peue keuneuk bela droe, hana kutoh lé. Karena gobnyan lôn anggap nyan zalim, maka kuyue sumpah. Apabila hana ipeuleueh Bang Wandi, na ék u gunong neupeugah. Nyan hana ipeuleueh Bang Wandi, na ék u gunong. Padahai nyang tabantu sebenarnya kon meunan cara jih. Tamediasi. Oh, taneuk bantu dengan tindakan. Idéh bak bandara talinteue pun tak demo keu Meuseujid Raya. Na kanto KPK keu Meuseujid Raya. Baik, keu bandara tapeugah pun kalau kupeugah nyan kon lôn sebagai ketua aksi nyan. Lôn ikot serta sinan. Lôn kon ketua sapeue, lôn kuikot. Kubela gobnyan rasa keterpanggilan. Cuman ketika berhasil hana berhasil tapeuleueh gobnyan, kujak kuentat trok bak penjara gobnyan. Wajok bu kan. Tapi na geurasa. Bukan nyoe bak gobnyan. Lôn peue na geujok balon. Lôn peue na geujok bukan bak gobnyan. Hana. Bukan na geujok. Mungkin hai kalau lé. Karena hana neupiôh-piôh neupeubrok Mualem bak media, hai kalau lé bak gaji geupeubaco bacut. Ka sibuk droeneuh. Ka sibuk, lôn hana sibuk. Memang kupeugah nyan ban zalim ka ureueng. Nyan ban zalim ka ureueng. Tabela hana rasa tabela. Nyan ban. Kon, jadi tabela, dia maté-maté diteunak ke gara-gara kubela gobnyan. Tapi gobnyan nyang kubela hana ngeurasa. Lé nyang kuentat penjara lôn pe, lôn entat phon gobnyan ngon adoe gobnyan. Kuikot dan di Bandung. Lôn nyang jok sie phon gobnyan, pajoh. Pajoh sie dari inong lôn. Keupeugah lôn hana kubela, pat keuneuk peugah haba lôn lôn. Hana kutoh peugah. Karena gobnyan nyang sampaikan phon. Hana kutoh peugah lé lôn. Nyan terserah bak Allah, enggak ke? Tapi di pembicaraan yang lain, Ayah Syeki, Ayah Syeki sempat menyebutkan bahwa tim Jakir Manaf dan Malik Mahmud nyoe pengkhianat, kah? Penjajah, penjajah. Penjajah, menurut droeneuh, kah? Kamoe seubeutôi jih nyan meupreh pembuktian cit lagée dan membuktikan untuk membela diri bahwa kon lagée tuduhan Bang Wandi bunoe. Ya, karena Ayah kalau peugah nyoe, itu kalau peugah nyan berargumentasi. Peugah lagée nyan. Kan kalau peugah nyan, gobnyan peugah. Neuanggap penjajah lé droen, tapi tanpa neusodorkan bukti, hanya berasumsi. Meunan, Ayah, kan? Hai, ka deungoe Teungku Rocky. Geutanyoe rakyat, Teungku Rocky. Rakyat. Sidroe pun hana ka deungoe. Geutanyoe rakyat. Geutanyoe menganalisa. Meunurot takalon tanyoe, meunurot tapandang tanyoe. Oh, ureueng dianggap kon nyang lôn peugah, silakan. Hana masalah. Karena lôn kon ureueng cok kebijakan. Kalau kupeugah, lôn kon panglima. Lôn kon peutinggi GAM. Tapi lôn bansa Aceh nyang na di dalam perjuangan nyan. Sabe lôn ulang-ulang. Teuntée kebijakan nyan kon bak lôn. Neujak ié lé, hai, neujak, hai, neujak ié, neujak ié lé droeneuh nyang ka grah, bèk neujak ié droeneuh. Peue neuklik memang diskusi. Peue, kiban ilôn kupeugah lagée na, ka caki bayangkan ureueng tabela ureueng nyoe. Jak seurang pribadi tanyoe. Kiban keuneuk peugah lôn nyan ban tapak lé Aceh. Arti jih nyan hanya peukheun batasan analisa, sehingga jeuet tasimpulkan bahwa ureueng nyan penjajah. Meunan, ya? Dari analisa, bukan dari pembuktian yang konkret. Meunan? Iyalah, memang kan kalau lôn peugah, kalau lôn peugah bunoe, maka simak, pakon lôn peugah nyan penjajahan. Malah kuartikan peue arti penjajah. Dalam bahasa Aceh digidong-gidong, dicacah dia. Nyan makna arti penjajah. Toh bukti jih lôn peugah, beudé kokoh. Nyang beudé nyang jantung. Nyang teuntra dibubarkan. Soe bubarkan? Beutôi si Malik ngon Muzakir Manaf, mafia Singapura sidroe, mafia nyang ba lori di Malaysia sidroe. Na kukheun keu awak droe, hana. Tanggong jaweueb lôn, na kukheun keu Bang Wandi, hana. Betul, betul. Memang awak nyan meunurot lôn, nyan awak nyan nyang harôh tanggung jaweueb. Berarti Bang Wandi geutudoh droen dari hasil analisa geuh nyan cit. Alah, hana ureueng peue. Peue jeuet ka jeuet keu lagèe nyan, nyoe rasa berhadapan lôn, sabe lagèe nyan geupeugah haba keudroe. Karena lôn nyang kudong di garis depan, kubela bansa, kubela rakyat, kubela tentera. Peue hana teupeue, keu lé Bang Wandi beutôi, geuh geuakui droen na melakukan aksi pembelaan terhadap geuh nyan, tapi geuh nyan sendiri tidak merasa dibela, bahkan merasa droen neucok manfaat daripada aksi nyan. Berarti nyan kan hasil dari analisa geuh nyan cit. Nyan até kheun cok manfaat Teungku Rocky, watèe cok manfaat, toh bukti. Jok bukti meunyoe meunan na. Pakon watèe rhot u cong droeneuh lakèe bukti? Pakon watèe tatanyong tuduhan droeneuh terhadap Muzakir dan Malik Mahmud, han ék neupeubukti, malah neupeugah dari analisa droeneuh? Kiban ék kupeubukti nyang beudé keu kokoh. Beudé keu kokoh bubuet teuntra keu bubuet. Nyan teuntra udép di muyueb keu garéh keumiskinan. Kiban ék kubukti? Sleuh that teuntra nyan. Meunyoe lôn toh bahwa na ibayeue gob, berarti meuibayeue gob nyan, berarti na bukti dana-dana nyang itamong. Atau meunyoe jeuet jak peuriksa lôn pat, nyan kheun bukti. Meunyoe untuk tapeugah-peugah lagèe nyan, nyan kheun kon bukti tapeugah. Mantap tapeugah. Tapeugah ureueng laén nyan mafia, ureueng nyoe, ureueng jéh itu nyang tapeugah. Nyan awak po bangsa. Oke, ya. Oke, berarti salah satu daripada sekian bukti yang ayah maksud adalah kejadian pemotongan senjata yang terjadi di Aceh. Meunan. Sehingga nyan salah saboh. Oh, salah saboh. Oke, nyoe teungoh tapeugah salah saboh lah. Karena kamoe nyoe kan, nyoe bertanya lôn bukan menjustis droeneuh ayah, tapi lebih ke mengoreksi informasi yang konkret kan. Bèk sehingga kamoe nyoe generasi-generasi nyang Meunan mantong, Rocky. Meunan mantong. Droe keuh meunyoe nyan cara ka keuneuk jak peuteugas bak lôn, sementara bak Bang Wandi hana kapeuteugas. Bang Wandi, nyan tôb Teungku Syeki geubela droe. Nak peugah droe hana meurasa. Kiban hana lôn peuteugas, malah tajam that pertanyaan lôn bunoe keu Bang Wandi. Inisiator gerakan Aceh Merdeka, almarhum Mualem. Opening jih, almarhum Teungku Hasan di Tiro. Opening jih, ya. Maka, watèe finishing jih, belek, belek. Tadeungoe lôn ilèe. Tadeungoe lôn ilèe. Untuk peugah. Oke, oke. Watèe geupeugah Bang Wandi, nyoe wali Teungku Hasan di Tiro geusetuju damé. Geusetuju damé, geuék buktikan bahwa geuwoe dua goe, lôn ka sering geupeugah. Nyan keuh dimanfaatkan oleh mafia-mafia nyan, nyan saboh. Keudua, di ureueng luwa nanggroe. Nyan aneuk wali si Teungku, apa kheun, Musanna Tiro. Peugah nyan hana setuju wali. Nyan Fadlun hana setuju wali. Le that hana setuju wali. Jadi uroe nyoe jak keuneuk peuramah wali untuk kepentingan lawan nyoe, jak peugah setuju wali. Padahai wali disandra.